nad on absoluutselt kriitilised. Et kui me mõtleme, mis moodi psühholoogi töö käib, inimesed pöörduvad, kui neil on mingi mure. Mure on juba viitab emotsioonile. Neil on võib-olla depressioon, võib-olla neil on ärevus, nad pole millegagi rahul, võib-olla on tihti vihased. Nii et inimestel on juba emotsioonid, kui nad pöörduvad. Siis need emotsioonid tekivad vahel ju teraapia käigus. Mõni küsimus võib öelda vihale. Ja lõppeesmärk võiks olla see, et inimese emotsionaalne seisund paraneb. Aga lisaks on olemas ka psühholoog ja terapeudi emotsioonid. Ehk siis ka nii-öelda spetsialist peab suutma oma emotsioonidega toime tulla ja mitte nendega, mis on hetkel olemas, vaid need, mis tal on ka kusagil minevikust pärit. Nii et emotsioonidest teadlik olek on absoluutselt kriitiline. Terapeudi üks roll ongi märgata kliendi emotsioone, mis tal on koha peal ja mis tal on ka näiteks suheldes teiste inimestega, oma lähedastega või tööl või muudes kontekstides. Tunnetekeskne teraapia, nagu nimigi ütleb, on keskendunud emotsioonidele, mis tekivad inimestel nende kõige lähedastamates suhetes. Ta loodi 80-ndatel ja seal taustal on arusaam, et kõigil inimestel on hästi olulisena olemas selline asi nagu kuuluvus, kiindumus, lähedus, vajadus. Ja nad otsivad seda, et see vajadus saaks rahuldatud, aga vahel see lõpeb halvasti ja lõpeb sellega, et ollakse vihased, ollakse tülis. Sest teise inimese poole pöördutakse viisil, kus too reageerib samuti väga negatiivsel moel. Ja kui me räägime tunnetekeskses teraapias, siis selle eesmärk ongi, et sellised negatiivsed suhtlemismustrid asendada turvalisematena, luua turvaline suhe inimeste vahel, on see siis ema või laps või lapsevanem või laps, on need kallimad, on need õed vennad. Ja nii edasi. See keskendub eelkõige kõige lähedasematele suhetele. Ja sellele, et siis luua parem suhtlemismuster, luua turvaline suhe lähedaste inimeste vahel, et nad julgeksid oma vahel rääkida väga avatult ja ka väga haavatavalt. Jah, et see on üks oluline viis emotsioon eristada küll. Et tunnetekeskses teraapias räägitakse, et kui meil on kõige olulisemad vajadused, seal hulgas see lähedus ja kiindumusvajadus rahuldamata, me tunneme, et meid ei märgata, me ei lähe korda, meid ei armastata, siis me oleme hirmul, kurvad, meil on lootusetus, need on haavatavad, sügavamad, primaarsed emotsioonid. Aga me reageerime tihti peale hoopis teistmoodi, sekundaarsete emotsioonidega, mis võib olla viha, me tunneme, et me oleme ohus. Kui me oleme haavatavad, siis meil on tunne, et me oleme ohus ja me ründame vastu, oleme vihased, ärritunud, frustreerunud. Nii et tunnetekeskse teraapia üks sihte ongi, et lähedased inimesed hakkaksid suhtlema sellele primaarsete emotsioonide tasandil, nad julgeksid öelda, et ma olen kurb selle asemele öelda ja reageerida vihaselt. Aga see eeldabki turvalist suhet. Inimene võib olla väga tihti väga pahur, väga vihane, tunda ennast kogu aeg võib-olla ka süüdi või tunda hästi palju armukadedust. Ja mõte, et näiteks viha taga on lootusetus, abitus või hirm, võib olla väga võõras. Ja noh, see ongi teraapiaprotsessi üks osa, et kuidas inimene üldse viia selle arusaamiseni, et ta ei tunneks ennast väga, väga segaduses olevana. Et ega inimeste oskus oma emotsioonide üle mõtiskleda, neist teadlik olla on ju väga erinev ja see võib olla väga ehmatav, kui hakata korraga väga haavatavatest asjadest rääkima. No esimene asi oleks ikkagi oma enda emotsioonidega toime tulla. Ehk et kui me räägime inimestest, kes ei ole väga lähedased,
siis me ei saa eeldada, et kohe hakatakse rääkima väga sügavatest emotsioonidest, vaja on olla asjalik. Aga eeldus on siis see, et ma ise oma käitumisega on olukorra, kus teisel on minuga turvaline ka vaielda, sest erimeelsus ikka tuleb. Mis tähendab, et ma ise ei reageeri hästi pahaselt, vihaselt, ärritunult, vaid püüan ise olla rahulik, oma enda tunnetega toime tulla. Ja siis ma loon teisele olukorra, et ta suudab ja saab mulle väljendada oma asjalike mõtteid. Mitte, et tema reageerib omakorda minu vihale ja ta reageerib loomulikult vihaga, sest siis on kaks inimest, kes tunnevad, et nad on nii-öelda ähvardatud või ohu olukorras ja siis kõige mõistlikumadki argumendid ei jõua kuskile kohale. Ma pigem soovitaks üldisemalt, et mõelda, mis on see, mis just mind konflikti olukordades, teatud tüüpi konflikti olukordades käivitab, miks ma lähen vihaseks. Miks ma tajun kogu aeg seda, et mida ähvardatakse. Eks siis, kui on juba see akuutne konflikt käes, siis jah, võib ka hakata ennast rahulikumaks tegema nii-öelda, aga see töö peaks olema üldisem. Mina soovitaks kõigepealt inimestele üleüldse emotsioonide loogikast aru saada, sest millal tekib inimestel viha? See on väga üldine loogika. See sama, mis ma kirjeldasin, et tuntakse, et oleks ohus, ähvardatud. Ma pean olema valmis, võitlema. Et saada aru kõige üldisemast loogikast erinevate emotsioonide taga ja siis mõelda sellele, mis just minul käivitab need emotsioonid, mis olukorrad, kas ma saaksin reageerida teistmoodi. See tegelikult on väga, väga tehniline, väga loogiline töö. Kui need meie reaktsioonid on kuskilt kaugest lapsepõlvest ja vahel nad on, kunagi meil on olnud väga halbu kogemus inimestega, meil on tunne, et maailm oleks ohtlik paik, siis on see töö põhjalikum. Teise inimese puhul, tegelikult kui me juba teame, et ta on ärritunud, ta ilmselt tunneb seal taga võt seda, seda ja seda, ta mõtleb võt nii ja nii, siis me tegelikult näeme seda oma konfliktipartnerit. Palju inimlikumalt me ei mõtle, et ta ründab otse meid, vaid et see on miski temas. Ja see tegelikult võimaldab juba rahulikum olla. Sest võib küll soovitada, et peegeldada teise emotsioone, teise inimese emotsioone, aga see ei pruugi talle mugav olla. Et kui on tegemist võõrama inimesega ja me ütleme talle, et sa oled vist praegu tunned väga suurt abitust, siis see võib lõppeda väga suure ehmatusega, sest inimesed ei ole harjunud mitte lähedastega ja vahel ka lähedastega oma haavatavatest tunnetest ju rääkima. Nii et see suurem teadlikkus ja tegelikult ka see, et meil oleks üldse erinevaid viise oma emotsiooni juhtida nii-öelda tööriistakastis. Et alati ei saa minna, ma ei tea, jooksma või alati ei saa kusagile mediteerida. Alati ei saa ka, ma ei tea, boksikotti peksta, eks ole. Et neid viise võiks olla erinevaid. Kuidas me siis oskame eri olukordades oma emotsioone kontrollida? Kõige klassikalisem või tavalisem näide on see, et kui inimesed pöörduvad teraapiasse, siis neil tihti on tunne, et teised neist ei hooli, nende tunded ei märka, tühistavad neid. Et siis juba kui paned tähele selle inimese, et samu primaarseid emotsioone, et jah, näiteks kui vanem pöördub lapsega teraapiasse, vanem on pahane, laps käitub halvasti, siis vanem tunneb, et laps ei mõista teda ja loomulikult vastupidi ka, et laps ei tunneb, et vanem on tema peal ainult pahane, ta ei saa aru, miks laps käitub võt just niimoodi. Et seal panna tähele, et sa käitud niimoodi sellepärast, et sa oled väga kurb. Näiteks teismelise depressioon väljendub tihti peale ikkagi käitumisprobleemides. Või vanema puhul märgata, et sa oled vist väga õnnetu ja tunned ennast läbikukkuna, kui sa ei saa oma lapsega hakkama. Et see tegelikult võtab seda konfliktsust väga-väga palju maha. Ja mõlemad, kõik osapooled siis kuulevad ja tunnevad, et neid pannakse tähele. Ja see on juba rahustava toimega.
see sõltub olukorrast. Et ma saan tuua näite, mida minu enda superviisor Soomest tõi. Et kui inimest, kes ei ole harjunud primaarsetest emotsioonidest rääkima korraga, sinna nii-öelda suruda. Sa tunned hirmu, sa tunned abitus, sa tunned süüd. Siis ta on tunnet upub ja ta ei tule teraapiasse tagasi, ta jookseb üldse minema ja see on tohutu ehmatus. Et see on nagu pistaks kellegi pea vee alla ja suruks seda sinna kohe kauaks ajaks. See ei lõpe hästi. Et vahel võib hakata oletama. Vahel võib pakkuda hästi üldisi tundeid alguses, et sa tunned ennast vist pahasti võib-olla mõne teismelise puhul või mõne meesterahva puhul parim, mida pakkuda. Sa tunned ennast vist päris halvasti. Öelda soostereotüüpide keskel kasvanud härrasmehel, et sa tunned suurt abitust ja hirmu, ei ole parim mõte. Nii et see peab olema hästi individuaalne, hästi konkreetsest inimesest lähtuv viis. Aga alguses võib pakkuda alati ettevaatlikumad neid emotsioone, mitte kõige haavatamaid kõige alguses.